Rimchaksoa sakantikon, da·alde chinga Mendi train station-o, da·alde ian Sukrobar sal, January 24, January 26, 2024. Jaja jidakang prinjokmo. Da·alde chinga club baiba sports game and sports-rangna kal·na nanggiparangna dabiani gimin chinga ra·na gita i·bajok. Ian bat aro ia stump, cricket stump, cricket bat aro ia volleyball net. Iara maichim, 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 niate, niatni, niatna. Aya. Niate bina dakmana. Ayo, bukuna nanje. Volleyball. Ia, kora·bajok. Iara da·alde ian January 26, Republic Day. Ia chinga mainiko flag ra·na, da·alde Republic Day. India jakgite ong·aniko, kusi ong·aniko, chebo, tisa lamala, mesokatpaniko dake aro flag-ni ra·ani chinde. Iara, ia volleyball, basiko kal·gen bisongchajok, kal·na giparang, chade kal·ja. Te ma·sipa maiko kal·na, maidake kal·na. Ia angara ong·jok, mai bat-o gatanima, mai dakanima, ma·sija sede. Aro ia ronggni ra·bae on·jok, cricket ball-koba, rimitgiparara, koskoma maima. Da·alde iasan ong·aia, chingni Mendi bajal chi·banide, na·songna bre-ba·arangkode mesokatna man·jaha. Asole anga chisa chakchak jaga dakani video ka·na man·ja, game hai ripenga. Na·song baitara bajarani aganaba donga. Ini damrangkode aganatjawajok. Indiba damde on·tisa discount ka·e man·ba bara bisongni aganana batide. Agan aro obal ong·a, chingara ra·a komi preste ra·a gitaka. Madu je salam, Vande Mataram, Vande Mataram. Vande Mataram, Vande Mataram, Madu je salam. De sakanti nisengba sakantikon mitela. Bye bye.